还有两个，那个接近一点的嘛。口感很特别，很奇特，咱们这没有。Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman hari Minggu, jadinya aku akan membuat cimol. Banyak banget ya request cimol ini di YouTube aku. Dan hari ini akan aku persembahkan buat orang-orang di sini. Apa mereka suka sama cimol atau enggak? Nanti kita lihat reaksinya ya. Sekarang ikutin aku masak dulu. Pertama kita giling dulu bawang putih ya. Kasih air sedikit. Kita masak dulu ya. Airnya 600 ml ya teman-teman. 2 sendok tapioka. Oke teman-teman, seperti ini dia. Mungkin nggak kelihatan transparannya karena bawang putih aku membuat warna dia seperti ini ya. Kita masukin terigu biasa 2 sendok. Protein tinggi ya teman-teman. Garam dan penyedap. Ini tepung tapiokanya nih 500 gram ya teman-teman. Aku akan mengasih tepung lagi ya. Ada 100 gram ini tepungnya teman-teman. Tapi sedikit aja dulu. Oke teman-teman. Nampaknya juga kita kasih tepung ya. Tangannya kasih tepung dikit ya, biar nggak nempel. Cimol aku udah selesai aku bulat-bulatin. Sekarang kita berangkat nanti di mobil kita goreng ya. Ayo teman-teman, kita jalan ya. Tintin, kita jalan ya. Karena hari ini mendung teman-teman, semoga jangan hujan ya. Udah habis makanan aku baru hujan gak apa-apa. Yaudah kita jalan ya. Pak Cia, semangat. Suasana di siang hari seperti ini teman-teman. Jam 2.30. Bismillahirrahmanirrahim. Lariskan ya Allah. Selamat datang Food Truck Santi di China. Udah berat langit. Nyeng-nyeng-nyeng. Iya, berat langit. Ini aku langitnya mau aku tahan dikit teman-teman, nggak boleh hujan dulu. Teman-teman, 今天新增了炸木薯丸3元一份。Hari ini nasi lebih banyak dikit.Ini orang udah menunggu teman-teman. Itu
nunggu aku, jadi aku nggak konsen lagi kalau ditunggu itu. Minyaknya minyak dingin ya teman-teman. Ini teman-teman, aku udah ditungguin, dia minta cimol 1 porsi, kuetiau 1 porsi, nasi rendang aku 1 porsi. Jadi aku buru-buru nih menggoreng. Eh, ini jangan-jangan ikut, apa-apa? Ta tian-tian ya, ini suku sikuan tian ya. Neng si sikuan mo? Yudah tian. Yudah tian, ha?有，这个辣椒没有了吗？有，这个辣椒。哦，那个就不要了，就那个辣椒就不要了。辣椒不要啊？好嘞。刚才辣椒没有，你放的辣椒好吃。是吗？嗯。上次那个辣椒，就是那个。哪个辣椒？哦，德拉西。那个小瓶的辣椒，那个好吃。辣椒，费那辣椒。那个有点儿。大，但那边有名儿，这个辣椒。下辣椒。今天这个。 也是一样，有下酱里面。可是我不放辣椒里面。啊，一份儿啊？啊，一份儿。这不就跟咱那边就跟那个炸那个汤圆儿感觉是不是差不多？我刚才说的汤圆儿。啊，对，我说跟那个炸汤圆儿感觉差不多。我来了啊。你尝尝怎么样？哎，怎么样啊？什么味儿啊？ 整体吃起来就是感觉就是挺香的，我感觉。嗯，香，对。嗯，我尝尝一个。那个做一份儿。外面应该来点那个，甩点那个孜然粉什么东西。有辣椒粉儿，26。还有草稿粉儿。对，一个草稿粉儿，一个粉儿，一个番，再加一个那个。嗯，26，这个蛋白粉。嗯，好，26，这个蛋白粉。嗯，好。哎，我分开做啊。哇，娘贝 baru 娘贝，迪士尼，他们，阿库，达迪，通过，奥朗。 Langsung diserbu semuanya kan apa yang aku jual itu yang dibeli itu enggak. Jadi aku terburu-buru jadinya. Padahal aku lebih awal loh datang ke sini. Karena hari Minggu jadi aku lebih awal. Tau-tau tetap aja aku ditungguin orang. Ni hao. Ni hao. Ya sama. Ada cimol. Ini adalah cimol. Ini adalah cimol. Ada cokelat fur. Ini adalah cokelat fur. 你在后边坐，坐坐着等我，我坐，不坐你吧。好。啊，不去 ，Ya chill kita main 啊。 怎么样，兄弟啊？这个吃起来口感怎么样？不错。 就是我能不能吃习惯，符不符合我们中国人口味？还可以，挺好。你知道这是什么吗？不知道。这是那个炸木薯，是印度尼西亚一种小吃。啊，挺好吃。你好。今天那个什么巴东牛肉饭，哎我一次没吃到。这个好吃，用椰子炖出来的。你知道这是啥吗？看看。这是什么呀？这是炸木薯丸。 是一份的，上面给撒的那个，那就面，这是裙的，所以来个这个呗，来一份这个。好。这个饭从那时候一直到这时候，我一次我也没吃。这个饭啊，你早点来。不管什么饭，我们在群里发了吗？我看到了，我这刚才上完手。哦。你们喜欢吃米饭吗？还行。 这个呢是什么？这是印度尼西亚的糕点。菠萝卡拉梅尔名字。可以尝尝吧。来，一块钱一个。嗯。来五个。这个。大宝贝。那个饭。巴东牛肉饭很有名的。印尼这个米食。这个好吃啊！这个是全球最好吃的五个。来一份。
number one。好吃的很多。糕点我买了五个，买了五块，一块钱一块。来六块，来六七块，我来来。你好，拉屎的。你有什么？有杂食的。还有青帽儿。糕点。我来一份这个，来一份这个。多少钱？四五块钱。还有啥玩意儿？还有炒糕包八块钱。下次，多少钱？这个十五。怎么一块钱？一块这个，一块一个。弄两份的，再弄一份这个。嗯，好。稍等啊。晚辈子糕点大约两个吧，两个糕点，谢谢，慢走啊。嗯，好，来两个这个。嗯，来一份那个是吗？这个三一个糕点，两个大约。你好，你在这边吃还是打包？你要辣椒吗？辣都行。好嘞。哎，什么？有这个巴东牛肉饭。都往好了。嗯，送给他吧。巴东牛肉饭，还有这个印度尼西亚的糕点，那个是杂木薯丸，这个。还有炒糕粉。还有炒粉粉，你看两份吗？我来这个吧。来一份饭。打包还在这边吃？打包。大包，我来包钱，你送东西给人。这个是五块。你好，美女，你来啦。这不是上次那个？对。十五啊。对，十五。今天要什么？是什么？那个。没什么。青帽名字。好的。啊，谢谢。我慢走啊。这里三块一碗，麻烦你包钱啊。这个呢，吃不了。他不是要拿后面了。他放后面。我拿过去了。能给我尝尝吗？老弟，这个东西吃的口感怎么样？可以，这个口感很特别，很奇特，咱们这没有。是吧？这是印度尼西亚的特色小吃。我弄一份吧。弄一份，稍等啊。你好。要什么？这都有什么吃的吗？这都有什么吃的吗？这什么？就是印度尼西亚的糕点，多少钱？这是一块钱一个。这个那是杂木薯丸子，那个是三块钱一份。啊，那这个来两份，然后这个来四个，来两份那个，然后再来四个那个。对，三块钱一份。哎，能不能等一点啊？因为我加一下这个小美女有。嗯，好的，谢谢。来四个这个呗。对，先来四个这个好了。总共是多少钱？我也少了。一共多少钱？你数啊，一共多少钱？一共十块钱。这个，对，你找吧。要吗？你坐这边吃还是在这吃？在这吃。好了。好，行，那我直接给你拿过去。你送给你。用不用？好了，好，来，谢谢你。Hari ini teman-teman aku nggak bikin minuman lagi karena cuaca nggak panas, jadinya nggak usah bikin minuman ya。挺好吃。不要骗我啊，好吃说好吃啊。好吃，这挺好吃。别说好啊。这挺好吃，没主要是没吃过，第一次啊。好，走了，拜拜。啊，拜拜。你好，你好，这都有什么吃的？还有青帽，这是印度尼西亚的杂木薯丸，这是可以配辣椒粉，撒辣椒粉。还有这个糕点是，哦，糕点没有了，糕点没有了，没有了糕点。还有这个巴东牛肉饭，这是印度尼西亚的特色小吃。你喜欢吗，宝宝？是牛肉饭。嗯，还有炒糕粉，还有这个炒河粉，还有什么想吃？给我弄一份炒河粉，炒河粉，来个炒河粉。行。要不要粉是什么？炒河粉是宽粉。宽的那种粉，稍等啊。要不要辣炒河粉？不要辣的。不要辣。不要辣，好。多少钱？八块钱。八块钱。这个糕粉儿，吃这个糕粉儿。哦。那等一下。
滑滑的。怎么样？好吃吗？好吃。你弄什么？炒河粉。河粉。尝尝啊，咱们大姑山也有这个印度尼西亚的炒河粉啊。嗯，很好吃啊。来吧。要辣椒吗，姐？不要不要。不要啊，好嘞。他们是印度人。印度尼西亚不是印度。啊？不是印度。印尼。印尼。嗯，印尼。印度尼西亚印尼人，着急吗？不着急，不着急，慢慢走。你是哪人？我是印度尼西亚的。印度的啊？印尼。你这是印尼人啊？是啊。不是大姑山人啊？不是，我老公大姑山人。你老公大姑山人？对。那么你老公怎么找印尼人？因为他去给我老家国家一天，然后拉我过来了。印尼，印度尼西亚，是属印度的人，不是印度，不一样，印度尼西亚，你们说话口音就是会说我们中国语言啊？对呀、啊，因为我嫂子在中国待了15年，他们要是不在中国待，是不会说中国语言、啊，可以学呀、啊，然后我们中国一样，可以学。学就费劲了。那打包还是在那边吃啊？打包。不学不行，没有人教我们，一定学呢。印度尼西亚，尼西亚那国家，穷吗？都一样，有穷有富的。炒个河粉呗。好，要辣椒吗？放一点点辣就行。好嘞，等会儿来拿啊。嗯，好。好。杰哥。那一个。好，要辣椒吗？都行。你好。这是我的粉吗？啊，对，对，那是你的。这个是你的。哦。我想买昨天那个一个小卷儿那个。卷儿。哦，没有啦，今天没有。今天糕点也没有了，然后啊，还有那个炸木薯丸，那一份可以撒那个辣椒面，还有巴东牛肉饭，还有那个炒河粉。饭吃不动，那是糕点剩没有了，一个你尝尝啊，剩下你尝尝没事。不要，没有了。哈哈。来粉吧。来粉啊，该我了。要辣吗？这个是一份是吗？对，那个味儿，它那个它装，它那个不够一份，就装的是用个这个碗装的，一份。我那个小，咋个的啊？好，稍等一下。我一会儿再拿吧。好的。嗯。就要一个那个是吧？要这个一份啊？一份粉，一份粉。好嘞。OK。那个这是3块钱，那个粉8块钱，11。11块钱。有，今天有。来，这个炸木薯丸，炸木薯丸是这个，哦，这东西上面撒上来，那个来一份啊，那个得稍微等，那个稍等了好不好？好，稍微等一下行吗？因为我炸的，不要打，这个一共好的，一共18，这个15，那个3块。你好，小妹妮，你来啦。稍等啊，我就给人这个一下。你要什么点点？金茂名字。炸木薯丸。对。这是什么？这糕点剩不多了，给他尝尝啊。可以，都送给你吧。送给你们，尝尝。谢谢。这糕点没有了。这是一个，这是印度尼西亚的糕点，来，那尝尝。自己拿，哎，我就掉了啊！好不好吃？好吃。你爸的刀在哪儿？这边玩给巴厘岛。那天研究想去巴厘岛，完了之后因为巴厘岛搁泰国呀。巴厘岛不是印度尼西亚吗？
泰国没有巴厘岛，印度尼西亚有。不要搞错啊！这他们一份，然后下一份是你的。这个是卖女的。对，这个是刚刚短发美女。哎，这个很大的钱。他炒两份炒不开，可以炒开，可以。你要不要辣？一起，你要吗？啊？你要吗？你要不要辣的？要微辣，微辣。啊，我一起出吧。你们不也是辣微辣的吗？啊，你们一起。不用钱，好，好，慢走啊。还是准备买一份。啊？还是准备买一份。来个什么？炒河粉。炒河粉啊，好。你要不要辣？少放一点。少放一点辣，好的。8块。来。好。你那个是什么？这个你先，来。你一会儿晚上还上班吗？上，好，那你上班。你要不要辣椒？可以撒辣椒粉。也可以什么都不撒是吧？哦，对，也可以什么都不撒是吧？每天都有的，不是，每天东西都不一样。对，还帮你们试面，然后我开一点点。也贵，你们可以尝尝印度尼西亚的美食。好吃，帮我们欣赏欣赏。啊，好。我的烧烤包没了，剩一点点。你不是你前天不是说你的炒河粉卖的不好了吗？今天不就挺好的吗？今天再好了。好了啊，不慢走啊，拜拜。Kayaknya cepat pulang deh hari ini. Gila hari ini orang ya.Dilihat biasa-biasa aja orang ya teman-teman, tapi kayak kue tiao, kayak cimol aku ini ya, enggak berhenti dari tadi tahu. Laris manis hari ini tuh. Ini siapa? Ini牛肉饭还有吗？有，这个就是。对。还剩三份。来个这个呗。嗯，都来。好，明天十条吃。是吗？是吗？这是很有名的，这巴东，印度尼西亚巴东小吃。啊，什么名字？那我。嗯。想不起来了，想不起来，想不起来，不说了，不说好，谢谢你。慢走啊，就剩一个，我吃了算了。你试吧。怎么卖不了了这一个？你好，要炒河粉吗？有炒河粉，炒河粉有这个巴东牛肉饭，还有那个杂木薯丸，这个好，这个是印度尼西亚巴东的特色，里面是牛肉，大块牛肉，椰子炖出来的。炒的是河粉，这个钱，那个，这个大滑滑的，这粉好吃，很好吃，这炒出来可老香了。要一份吧，要一份啊，好，要不要辣？不要辣，太烫。好，稍等啊。这里菜软一点，是脆一点啊？要软一点，软一点的。我嫂子还是印度尼西亚人，哦，正儿八经的印度尼西亚的炒河粉，那酱料，它主要是那个料还是自己调的，印度尼西亚的那个土味。谢谢啊。想吃什么？吃啥呀？这个脆脆的，捏捏里面。杂木薯丸，
然后记报了名字。霸道牛肉饭还有炒河粉，炒河粉也算一份。霸道肉饭你吃过了啊？嗯，吃过了。这个上次弄那个叫什么南瓜，那个好吃，里面有南瓜。南瓜？哪里有南瓜？黄色的。啊，黄色的土豆。土豆。嗯，那个好吃。土豆好吃啊？炒个河粉，弄个这个玩意儿。好嘞。好。不要辣的啊！啊。小高花做一份了，没有了。刚好就剩一份。Telat dia datang teman-teman. Kue tiaw aku enggak ada lagi. Cimol aku juga. And, you apa yang lah comie? Lah comie. Ah, sao kau lah comie? Lah mo. Eh, yu yi dian lah. Bu yang lah, xiao hai shi. Suan lah. Ni shi ba. Ok, ni shi ba. 这口感怎么样？这个。Q 弹的，嗯，你知道这是怎么做的吗？不知道，这是这个印度尼西亚的小吃，它是这个用木薯粉做出来的。木薯粉啊？对。有点咸蛋味儿啊。对。Teman-teman, ini cimol ya. Aku nggak jual, karena aku juga pengen makan dan akan aku icipin juga sama anak aku nanti. 对，你想吃，你赶紧放起来，等会儿放在人家买走了。对。Akan aku kasih cabe nanti.Enggak dijual dia. Cima, cima. Oke. Cantik kan? Ini sendiri yang makan, enggak bakalan dijual. Aku cipin. Kepel, gula salah. Ni hao. Ni hao. Ni hao, sama?有什么呀？就剩炒河，哎，炒河粉没有，就剩那个两份牛肉饭了。这是巴东牛肉饭，这个很有名啊，就是这个印度尼西亚的，这椰子炖的，这个15块钱一份。今天没做饮料啊？没有，今天没有菜肴吗？一份儿两份。一份儿啊？你好。你在那边吃还是打包？在这吃。行，那我给你拿过去，你扫这里就好。妈妈，嗯，好吃啊！还有两个，给姐姐一点的嘛。嗯，给妈妈一个啊。哎，送给姐姐一个。嗯哼，姐姐嘞？没有啊，没有了。妈妈，我没吃过，我还要再来一个。要什么？嗯，这个。你吃吧，吃吧。妈，你为什么要来给妈妈地方吃饭？你家里没有吗？我想吃在这儿外面吃。Oh, udah teman-teman, udah habis ludes makanan aku, tararang. Habis semuanya, bolu karamel aku habis, nasi rendang aku dihabisin Hanji. Nggak tahu dia ngapain kesini makan dia. Sekarang kita balik ya, tapi tunggu mereka pada makan, teman aku sama anak aku makan di belakang. Pocie, compe pat ya. Kemen kujang.怎么样？你妈妈做的巴东牛肉饭好不好吃啊？嗯，有慢点吃，别噎着啊。Lapar pak bu, kita cepat balik hari ini karena makanan aku diborong orang semuanya teman-teman. Ya maksudnya berombong-berombongan ya tadi datang kue tiaw aku beleretan tahu nggak?Olahnya. Nggak, maksudnya nggak berhentinya aku bikin kue tiaw. Padahal kue tiaw. Ini gimana? Ah? Rendangnya.Rendang habis. Berapa bungkusnya? 7. Okay, sehari kamu suruh kamu keluar 5 aja ya. Enggak boleh puasin mereka tahu enggak? Mau sedikit-sedikit mancing tahu enggak? Puasnya cowo nak 7 hari ini. 今天你卖怎么样？牛肉为什么你叫我拿作业？人家说你销售技能不咋地呀？谁说？你朋友说，昨天还不错，还帮人介绍啊。我今天也介绍了呀。啊，你今天要把材料啊一一给他们介绍清楚，知不知道啊？让他们来就要买，知不知道？别他们来就走了啊！这是你的问题啊。他不买，我求着他呢。今天多少钱 ？Hari ini, tunggu dulu ya. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ini ada satu lagi, 51. 242. 52. 293 ya.
Ini tiganya nya hitung, ini ada satu. Berarti 293 dapat hari ini sama aku teman-teman. Alhamdulillah, makanan aku laris manis hari ini pada yang hari kemarin ya teman-teman. Karena kemarin tuh panasnya minta ampun, tau nggak? Terus, senang. Kamu di rumah gimana? Terus-terus? Ya, saya sudah siapnya video besok teman-teman ya. Jadi besok nonton ya jam 2 ya. Okay, ya. Jam 2, jam sana itu. Jam 1 Indonesia gitu jadi, ngomongnya. Jadi penjualan di sini. Pemasar di sini ya. Tukang pipun. Bodong video di sini. Di ya. Sini. Jadi suami aku nggak bisa ikut ikut aku dagangnya teman-teman. Karena suami aku mengerjain video buat hari besok. Dan aku sama Pocie menjual makanan Indonesia di sini. Jadi kita bagi-bagi kerja. Jadi ya, dia nggak khawatir di rumah teman-teman ya. Nggak khawatir lagi aku masalah video ya. Aku nggak khawatir. Aku ngurusin pekerjaan aku di luar dan di dapur aja. Oke, hari ini sampai sekarang. Masih belum bisa ngomong loh, Kwang. Hari ini. Yaudah sama teman-teman, cukup nyampe di sini hari ini dan assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye.